Ya. Ba'a memakaikan tawaduk ko. Apa bedanya jo zuhud? Sebenarnya ada sesuatu yang bimbang kan, kok betul atau salah di situ tuh atau kadang-kadang kan iko nafsu yang maju atau setan yang pengaruhi pikiran hati atau memang lah batu aku kadang-kadang seperti itu kan yang ragu kan. Iya, iya. Ya, Anu silakan. itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi najini minal qawmi zalimin wa syaitani marid. Alhamdulillah, basuwa baliak dengan pengajian petang kami malam Jumat yang Allah disepakati di awal bersama adalah dengan judul Zuhud Warak Menuju Taqwa. Zuhud dapat bagi dengan 3 macam. Dan warak pun bisa pula dibagi dengan 3 macam pula. Yang pertama, zuhud yang fardu. Apa yang disebut dan dikecaan zuhud yang fardu itu adalah meninggalkan yang haram yang Allah disyariatkan di Allah dan Rasulnya. Itu namanya zuhud fardu. Meninggalkan syukur atau tidak syukur awak wajib meninggalkan yang haram menurut syariat Islam. Itu namanya zuhud fardu. Sudah itu lain yang kedua, zuhud fadil. Yang disebut zuhud fadil ko adalah meninggalkan yang halal kerana kehati-hatian. Jadi zuhud fadil ko orang-orang ko sangat hati-hati walaupun tu halal tapi no sangat hati-hati. Itu yang disebut zuhud fadil. Yang ketiga lagi zuhud salam atau zuhud salama. Meninggalkan yang subahat kerana kehati-hatian. Itu yang keempat. Untuk kesempurnaan zuhud ko, ia meninggalkan sekalian hal-hal yang membuat awak lupa ke akhirat. Itulah yang kita zuhud. Itu pula yang disebut warak, ada pula 3 macam. Yang pertama, awak berhati-hati memutuskan perkara, apapun perkara yang di syariat Islam ke awak. Yang fardu. Awak berhati-hati memutuskan perkara hukum syariat Islam yang fardu. Itu warak yang pertama. Warak yang kedua, awak berhati-hati memutuskan perkara yang sunnah yang disunahkan
oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak mudah saya nak memutuskan dah walaupun nan sunnah. Yang ketiga lagi, awak harus berhati-hati memutuskan perkara apapun perkara orang Muslim, awak sangat hati-hati. Sebab perkara orang Muslim gon ano akan berlanjut nanti sampai ke akhirat. Jadi kesempurnaan dari warak ko, yo awak wajib berhati-hati pada hidup di dunia ko. Memang warak ko mungkin orang memandang tidak begitulah wajib doh. Tapi bagi orang tarikat, zuhud jo warak ko sama-sama wajib. Tidak mudah doh, sana tidak enteng doh yang zuhud go dan warak go. Kini wak kaji dulu yang pertama, yang itu zuhud fardu, meninggalkan yang haram. Acuk di awak kadang-kadang meninggalkan yang haram ko seolah-olah tidak ada merasa sagan atau malu atau merasa berdosa ke Allah dan Rasulnya. Sampai-sampai kadang-kadang tak segetik, no, haram-haram segetik. Biarlah dapat tu doh. Awak kan banyak mencari nan haram dan awak lakukan. Oh, kawan-kawan awak lah. Mungkin awak pun pernah melakukan nan haram. Tidak ada awak merasakan ikut balik sangat. Malahan awak menganggap ikut ringan saja. Contoh mungkin apa yang diharamkan Allah awak. Banyak sangat macam-macam no. Jangan awak arahkan yang haram ko misalkan nan kasar-kasar sen yang syariat sen Contoh nak makan daging babi awak, kau minum minuman karet, kau berzina. Kan haram sadona ya. Itu kaji syariat. Kini dikaji ke dalam apa nak sebenar-benar yang fardu. Kalau awak mencari yang fardu saja dan jadi syariat, awak tahu sesado ya. Awak maklum tentang itu. Yang diharamkan dan tujuan awak kini kok. Yang awak mengaji tentang zuhud kok. Yo zuhud orang-orang yang Allah dikecian malangkah nan kadua tu. Contoh, mungkin awak membawa kawan ke jalan yang tidak diridai Allah. Jika dapat jalan tu, banyak mudarat yang mungkin membuat orang kon bertambah berdosa atau membuat dosa. Adisiko dikecian yang zuhud fardu cako di tingkat yang kedua tu, itulah dikecian itu haram hukum no. Membawa orang membuat maksiat contohnya. Marah dan jalan-jalan yang tidak diridai Allah dan Rasulnya. Jadi itu, kalau mengaji dengan zuhud, awak sabana-bana yo, jangan awak tagak di syariat sen. Kalau di syariat sen, awak menganggap zuhud go murah no. Tapi kalau awak lari kata, kalangkah nang kedua, banyak yang harus bana awak hati-hati sangat. Sebab
orang-orang yang zuhud go, yang haram go banyak di nanti bayang. Jawab yang haram biasanya dapat kanan jalih sen dapat haram makan daging babi mungkin kan barang-barang lain tak diredai itu. Ya Allah, mungkin bicara awak mungkin yang diharamkan. Saya ingat. Itulah yang disebut zuhud fardu tu. Memang bisa dibagi dua. Bagi orang yang awam di kecil fardu no, fardu syariat. Bagi nang katihnya nang pernah mengaji tarikat, nang kaji syariat tak masuk ke dalam ni doh. Awak harus mengaji apa yang fardu tambahan bagi orang-orang yang berilmu yang pernah tarikat. Aku kalau data bayang sikit, pasono awak kadang-kadang majak kawan. Awak nak menyangkut kawan kau nanti tu kakak membuat maksiat di dalam itu mungkin. Contoh awak jalan-jalan awak ke guna ke kanu nah ke panorama ke Leban Japang. Nampak di kawan kau rupono sinan banyak orang bermaksiat. Nak membawa patamu awak benda dari bandar dia bawa ndak awak bawa mungkin orang ada tantu je Leban Japang ada. Sudah itu lagi ketika awak nak jono lagi ibono kawan ukian bermaksiat nusinan iko kon mangkona kecacako yang padu yang diharamkan bagi orang-orang talikai itu sangat awak sawana-wana menjago tinggalkanlah sebelum nak melangkah apapun untuk diri awak apa untuk orang lain iyo awak sangat meninggalkanlah dan kesenangan-kesenangan yang ada di dunia kon. Mungkin awak rencana awak tak itu doh. Niat awak tak itu doh nak membawa majak kawan kau bermaksiat doh. Tapi efek dari itu doh membuat orang tu berdosa melakukan yang haram. Itulah mengkono orang yang zuhud tu anu sangat bana meninggalkan nan disanangi orang banyak tu. Mungkin orang suka mungkin jalan-jalan, orang mungkin suka kasih kamar-kamar yo, ingin ikut, ingin tu, ingin itu. Tapi orang zuhud pun tak ada ni tu doh. Apa lagi untuk diri seorang. Kalau orang lah ada dino sifat zuhud, insya-Allah, anu nak bawa orang ke maksiat tu. Indak do dino kon amal jariah yang salah kalau dia nak ke orang tu. Ini kan banyak amal jariah kini, amal yang salah banyak kini nan dia apa nan dibagikan orang. Jadi kehati-hatian macam kodo basono yang dikecean yang zuhud yang fardu tu kalau bagian orang yang masih tagak ada syariat iyo no orang kon meninggalkan yang haram. Contoh data yang cakap tu makan daging babi no ko baju di ko sagalo no lah meninggalkan haram. Pun orang pun tahu sadon itu tu pasal itu haram. Tapi naik awak kata, tidak mantul nak dia. Kalau naik awak ke level awak, jima awak tagak mengaji ini. Kalau mengaji berhadapan yang tarikai, dia tarikai awak masuk. Sudah itu lagi. Awak masuk ke zuhud yang fadil cakap. Meninggalkan yang halal. Kerana kehati-hatian.
awak meninggalkan yang halal kalau kehati-hatian. Tidak mentang batang halal dua sosok sini, tidak gitu dah. Kalau awak memandang pokoknya kan halal, dia. Kalau tagak di sini sen, berarti awak tidak ada memakai sifat zuhud fadil seko. Bisa awak ambil contoh, kini kon anda dengan sini. Durian kan halal, tidak? Kalau bagi orang sipai ada di nogon ilmu yo tentang zuhud padel go, anu ndak disosok langsung dulu. Berpikir panjang misalkan kini gon durian go kaden ba efek no kaden nanti apa nanti jadi pada diri den kalau den makan seorang den sosok habis den dua tapi kalau den berakil orang lain mungkin orang lain tak makan durian tau fikir saya lewat no ada makan durian bagus. Jadi banyak pertimbangan di orang yang punya zuhud fadil kon. Sedangkan yang halal sen no berhati-hati. Itulah. Jadi yang dikecian kini kon awak mengawak nan haram. Sedangkan nan halal saya hati-hati awak. Mawas diri awak Kalau walaupun halal, kalau memberi mudarat awak no, tinggalkanlah. Walaupun halal tapi memudaratkan kepada dia awak, tinggalkan. Itu nih kecilkan dia awak basono yang zuhud dan kedua itulah yang kecilan meninggalkan yang halal. Dan ketiga lain zuhud salama, silang duduk dalam siswa zuhud salamai keselamatan, zuhud keselamatan salamai pada modal dalam siswa tu. Dan kecilan zuhud salama adalah meninggalkan yang subahat. Kalau diragukan dan nampak misalkan kini kon diragukan mungkin ke halal dikecian halal kok haram, dikecian haram kok halal. Kan meninggalkan orang-orang itu tu yang punya sifat zuhud salama tu. Kalau kehati-hatiannya. Itu pula yang kampe yang dikecian zuhud yang sempurna tu. Apapun yang ada yang tampak di mata no, yang dirasukan di batino dan didangano, apapun antara sodino, sagalo-galo no, sawana-wana ditinggalkan no, demi mendekatkan diri ke Allah, mencari ridha Allah. Nak ke menumpang senang no ke dunia buat. Apa lagi? Ka nan lalai ni nak kena senang no cik menyandarkan diri no cik ke Allah selai. Di udang zuhud ko sabada bana yang sempurna no akan meninggalkan makhluk akan mengajar Allah. Itulah kesimpulan. Itu nanti kecian zuhud. Apapun makhluk yang diberi Allah, tindakan tak ada harapan tentang itu. Yang diharap tidak Allah. Allah sendiri dah. Apapun kan ditinggalkan kalau lah Allah nan tawayan Allah dan dikajar
Tak ada pikiran lain. Itu mangkono. Yang zuhud ko memang hampir macam ko lah. Dan pokok dari zuhud. Kini balik ke zuhud nak kata wak. Yang dikecian zuhud fardu cakut. Kini yang dikecian zuhud fardu diarahkan ke mata wak. Kalau tidak diarahkan ke telinga wak. Kamu cuang wak. Kahani wak. Labara banyak no yang haram-haram yang difardukan wak lakukan dan wak kerajukan. Kecil Allah tinggalkan wak kerajuan. Yang zuhud kon kesipai no kan meninggalkan. Hukum asal no meninggalkan tu. Meninggalkan kesenangan wak, meninggalkan kesenangan nafsu syahwat wak, keinginan wak segala no. Yang mengarah nindak ke hidayah Allah wak tinggalkan kan itu dikecil zuhud. Jadi orang-orang sufi itu janganlah dikecian bodoh no. No sangat tahu mana hukum syariat, hukum Islam no tahu. Kan banyak orang menganggap baik mana ko orang tu terlalu takali mana bagamu. Sebenarnya nindak dong. Orang tu yang sebenarnya hebat. Kini diarahan dia awak kazut, awak diarahan ke mata awak. Labara banyak yang haram indak nak caliak, indak awak tinggalkan. Allah mengecian janganlah dicaliak, awak bercaliak dia awak. Tak tinggal dia awak deh. Kerajuan dia malahan. Kecil Allah jangan didengarkan, awak berdengarkan dia awak. Jadi kata qadu zuhud nam dia cuba selama kon meninggalkan tapi awak kerajuan tak balik sendawak. Dek gara-gara awak mengaji tentang zuhud syar'i sen tu. Anta bayang awak itu sen. Kon awak meninggalkan awak kalau tidak sembahyang, yo karena itu zuhud fardu tidak puasa di bulan Ramadan, karena zuhud fardu tu. Awak ambil di itu saja. Tapi cubalah awak nak yang kata ba'amalataan zuhud fardu ke telinga awak. Ba'amalataan zuhud fardu ke muncung awak. Apa lagi ke batin awak. Sudah itu lagi awak punya oleh limu selai nama zuhud fadil, meninggalkan yang halal kerana kehati-hatian. Walaupun halal awak berhati-hati. Kan banyak sangat kini, banyak sangat jangan. Itu kan halal kenapa tu? Itu kan halal kenapa? Banyak kata-kata yang halal awak mendapat musibah. Banyak awak mengambil dan halal awak mendapat musibah. Mungkin kerana laku mungkin pain awak. Jadi awak tak bisa tagak di dan halal sendok. Jadi hukum Islam kan halal kenapa ada? Silakan lakukanlah. Nanti terima nak akibat. Tu mangkono Allah mengecen Rasul mengecekan memang agama Islam untuk orang cerdas no. Surugo pun isi no kan orang cerdas. Orang bodoh memang kena laku. Jadi kata-kata halal pun awak ada ditingkatkan kata jangan halal tagak di syariat naik angkat dan kecian halal kon indah adab memudarat tadi awak lagi tu yang kecil halal. Kalau tagak ada syariat halal di syariat mudaratnya banyak yakinlah.
Sekolah dah tak bayangan sekolah. Misalkan awak kini makan durian halal. Asosoh lah banyak-banyak. Aku hendak makan durian daki orang Mansai. Lino nak tabali makan itu daki orang Mansai. Aku hendak makan kalau daki anak yatim. Makan durian. Itu mangkono awak harus naik kata ke pengajian. Jadi awak nak mudah awak dikelola setan tu. Di nafsu awak. Sedangkan di zuhud fadil saja awak. Meninggalkan halal awak. Kalau fikir-fikir kan bahaya kata-kata. Awak meninggalkan halal. Halal kerajaan. Kalau yang haram itulah jaleh awak tinggalkan ya. Kini yang halal pun awak tinggalkan. Kalau memudarat ke iman awak. Itu mangkono. Orang-orang yang punya zuhud fadil pun. InsyaAllah, dia nampak mana masa dia kekasih Allah. Dia jatuh sayang Allah kerana tidak Allah. Sebab itulah ia awak mengaji tentang zuhud salamat atau salam cukup dah. Meninggalkan yang subhat. Awak sawana-wana di dunia kan banyak sangat yang subhat pada awak. Banyak sangat. Yang subhat kau yang dibaca nak kena makan sen. Ku halal, ku indah, ku haram weh. Ada mantun mengaji kau. Tu mengaji kalau mengaji yang kecil yang subhat kau larian sekali kata. Oh, mengaji dilarikan yang subhat kau ka batin awak. Ba'a jadi awak. Pola awak larikan ke mulut awak, ke telinga awak, ke mata awak, ke fikiran awak. Jadi yang kecil subhat kau kan dia ragu. Yo atau indah, yo kau indah, begitu. Jadi orang-orang yang bisa duduk dengan kebenaran subhat kau tentu orang berilmu Kalau tidak ada ilmu di tentulah jalan subhat kau pembek bingung sama duit. Tak tahu aku jalan dan bagus tu jak mentu sen. Apa subhat kau nanti dia kedai pada Tuhan sen kau masalah kau. Yo bagus Allah nak tentu dia hukum no. Kalau salah kau haram gua. Tak boleh tindak tentu dia dah. Tu berarti kecil Allah. Kamu nak buta, itu nak penggunaan buta tu tentu insyaAllah ni. Dia kecil dalam Quran apa tak kilo ni. Tu mengkono kini kau nak kini awak di zuhud dan ketiga sen awak lah bermasalah perlu balik. Apa lagi di zuhud dan kampek kesempurnaan zuhud meninggalkan keindahan kesukaan dunia. Awak akan menggapai, akan mencari keridaan di akhirat sen. Bayangan awak di dunia kon Yowana sakit no. Bayangan awak hanya kaki rai sen. Pancali awak jauh kaki rai. Untuk dunia dakik mana ku aja dunia dakik. Kalau kira jauh awak cari. Karena dah tahu dulu guru datang mengajian baca orang mencari dunia. Itu contoh mencari yo cuma kon maan. Memang kon pandiang. Ibu tu nak cina kerja guru kata tahu.
Masjid dunia mana kuat. Tapi kalau masjid dunia kau nak meninggadah, masjid data meninggadah, atau tipu. Kalau masjid dunia kau mana kuat. Kalau awak menaku, kira-kira apa lagi keinginan-keinginan dunia? Aku tak ada nampak ada lagi awak menaku kan? Adik gara-gara itulah, bako orang kon banyak tertipu di dunia kon. Ibu nanti no meninggal kesenangan dunia. Adik gara-gara no meninggal dah, tak menaku. Itulah pada dua kanak-kanak. Jadi zuhud ko tidak gampang, tidak mudah tu. Kalau dalam pihak kata kan mudah sendiri meninggal dunia. Tapi kalau dikaji dek ke dalam, baan dan zuhud sabana yo balik sangat. Itulah yo arah. Walau cakap kalau awak bagi lo tiga macam cakap. Awak harus berhati-hati memutuskan hukum syariat Islam kon. Yang fardu harus berhati-hati. Jangan mudah awak hakim orang iko bid'ah, iko musyrik, iko tak semudah itu loh agama. Sebab orang yang bisa memutuskan itu loh, tentu orang kunlah alim ulama. Contoh, dah sepakat dah bersama ulama don ahli fikih no, ahli hadis no, ahli tafsir no, ahli akhlak segala no lah. Berkumpul no bersama tu no bisa boleh mengecekan itu. Jadi orang yang warak pun sangat berhati-hati warna untuk memutuskan perkara syariat Islam yang difatwakan. Kalau mudah sen orang mengecekan iko haram, iko makruh, iko segala-gala no pandai semua hukum itu tu ni. Berarti orang pun lalu mengaji lagi. Sedangkan Rasulullah kalau bertanya orang sabalun no menjawab no diam menunggu kabar dari Allah melalui Jibril. Akulah jawapan no. Kadang-kadang keputusan yang ditanya orang mungkin masalah yang ditanya orang tak betul balik tu. Tapi Rasulullah ko ia menunggu dulu. Tapi zaman kini sangat mudah no orang memutuskan masalah hukum ko. Jadi orang yang warak anu sangat berhati-hati mana mengeluarkan mulut no muncul no memutuskan hukum-hukum syariat Islam. Tu mangkono banyak orang berilmu. Apabila ono berhadapan je orang banyak, ini tak berilmu anu diam saja no. Tak mu kena satu sengsian galak saja diam saja. Terbolah kalau orang nandang ka berilmu. Pakai cik orang. Ayah sekali dah enggak sadar rome. Di masa no bakuat tu. Kadang-kadang ni di kota gano do, anu manarangan mungkin makruh, tapi nyato no kira-kira haram. Indah badang tu halal, anu mengecekannya haram. Jadi yang bisa memutuskan masalah tentang syariat Islam kan tentu orang-orang ulama.
Tak sembarang orang bisa tu tuan. Cuma kono orang-orang yang tahu juga maupun anan ado sipai warak. Pasti kalau ada masalah sebelum no mayo atau mainda no diam dulu mengadu no ke Allah dulu. Baago ya Allah. Ndak pandapek no dia nyok no sekali do. Sebab kalau pandapek no mungkin no terbaca di hadis niko cara keterangan hadis mereka. Dan si B baca lo di hadis tapi keterangan mereka. Orang go sama-sama nak ulama tu. Tentulah parang no. Cuma kono ketika saat bertamu je orang-orang ada permasalahan tamu yang dibincang ni kecil no. Pada tiada orang-orang tu. Kalau no diam sen, senyum-senyum sen no, itu orang ilmu tu. Tapi kalau gon mengecek, si orang mengecek nama jawab, orang mengecek nama jawab, berarti orang dah langkah nak ilmu tu dah. Itulah kekecewaan awak gon orang yang warak gon Yowana berhati-hati melaksanakan hukum yang fardu di syariat Islam. Yang kedua, orang yang warak berhati-hati belum memutuskan perkara yang sunnah. Yang sunat-sunat gua, no hati-hati. Tak mudah no mengesian iko go disunahkan do. Iko ndak disunahkan kodo. Biko no mengesian iko ndak disunah do pono ndak disunah Rasulullah. Ano mengesian ano ndak bertamu jo hadis nanti sunah kala do. Ano lah mengesian iko disunah. Kau indah iko gon kecil so ke nadape dino hadis go mungkin ndak do ndak menyuruh Rasulullah. Berarti ndak disunahkan kodo. Kau lakukan. Berarti orang-orang nama itu ada di sifat warak. Ano tidak memutuskan perkara yang sunah-sunah sen, yo bana hati-hati orang tu. Apalah yang wajib. Itulah kesian orang yang punya ilmu warak itu. Walaupun yang sunah sen no sangat hati-hati memutuskan masalah tu. Itu pula nan ketiga. Orang-orang yang punya sifat warak nan ado ni, ano berhati-hati bana memutuskan perkara orang-orang Muslim. Aku sangat hati-hati bana memutuskan perkara untuk kalau orang Muslim atau orang warak. Sebab no fikir keputusan aku nanti berlanjut ke orang-orang keturunan orang tu. Misalkan masalah go mulono dari apa sampai ke anak ke cucu ke piuk ke wah banyak dia. Oh mungkin suatu tanah mungkin itulah contoh no untuk zaman kini tanah kon kini kon mungkin si A nan punya atau mungkin si B nan punya. Tapi sifat warak atau kehati-hatian tidak ada di orang yang mengurus tu. Iko nanti menjadi yang haram bisa berkelanjutan. Yang haram bisa berkelanjutan sampai ke anak cucu. Itu mengkono.
Sifat warak go sangat paralu bagi orang mukmin. Kalau tidak ada sifat warak tu, mungkin gagal nanti dia kira. Jadi yang kita sebut dan kampel lagi, warak yang sempurna tu ialah sangat berhati-hati dalam segala bidang. Dalam mendidik anak awak, dalam mendidik orang rumah bini awak, dalam awak berkeluarga atau bertetangga, orang berkampung awak, segala-gala no, orang yang warak go sangat berhati-hati. Yang dihati-hati no bukan keselamatan dunia. Yang dihati-hati kan no, Allah rida gondak. Itu dari kecil pasal no, kaji wak tentang zuhud jawara. Kalau dikaji bana, yo bana pare. Tapi kalau diambil dia kaji ke bawah tentang syariah sen, satu orang banyak tahu arti zuhud, meninggalkan dunia, kesenangan dunia lah, tenang orang di situ. Arti wara, yo ara aku nak aku hati-hati. So itu nu yang sekali. Itu mangkau. Dan kini kau nak ada solat itu. Kilo-kilo kini kon ada nak yang kita nyoban. InsyaAllah nanti dah cuba menjalihkan kau kawatannya, silakan bertanya. Ustaz Yunus baik nak kata nak apa ke tiba nak? Lagi menyimak. Lagi menyimak. Baik. Aduh, cik nak ditanya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cako awak lah mengaji tentang zuhud, tentang warak. Tapi ada cik lain nan kanak-kanak. Ada cik lain tawaduk. Ya. Ba'a memakaikan tawaduk. Apa bedanya jo zuhud? Kalau yang dikesian yang zuhud go, orang ku meninggalkan tapasu apapun tidak tapasu. Tapi yang tawaduk go dari batin no. Lah dalam kesadaran seorang pak. Jadi orang-orang yang tawaduk itu sebenarnya orang-orang lah pilihan tu. Pilihan sangat orang tu. Sebab yang tawaduk kebanyakan orang kan murah dan orang tu tawaduk sangat tu. Tapi kalau yang sebenarnya tawaduk tu orang pilihan, tak model-model awak tu. Sebab awak perlu dikaji mana yang tawaduk. Dah so malu aku. Sebab alun pakaian awak ni tu ah. Awak tu ikut kau ni. Dah so awak tak bisa melangkah kaki lah tu yang tawaduk lah. Sebab orang tawaduk mungkin Allah lah rida kan. No, anu ko rida ke Allah ko nang tawaduk ko nang nanu alun mungkin alun sampai jauh nak dah soal melangkah kian. Balik mana pertanyaan Ustaz Yunus ko. Dilingkai ko saya dulu tanah juara ko saya dulu. Jangan pelompian juga saya. Ya mungkin Aris, ada M yang akan ditanyakan yang lain.
masalah seputaran seputaran wara dan zuhud. Kau nak biasa na ustaz kau nyanyi aku. Ini kau tahan yang eh. Aja na ustaz tu tahan yang ustaz biasa na ustaz kau nak kalau sudah tak mengecil ustaz lah bertanya. Kini kan mangkau tak tenang kan baca tu. Mungkin gue seketek data. Jadi Gus. Iko zuhud dan wara ko. Sebenarnya kan mencakup mengenai hukum ya data ya. Hukum ko dak lapeh dari satu sifat kan. Adanya Ya. sifat kolah yang akan mengeluarkan hukum. Ya kan. Nah, dalam pelaksanaan hukum lah makanya ada zuhud dan wara ya data ya. Dalam implementasi dalam zuhud jawara kok misalnya dalam sifat awak berkuasa lah, berkuasa terhadap diri awak, berkuasa terhadap penglihatan awak, ya kan? Ataupun ada awak berkehendak berniat untuk semua kegiatan awak, dan ataupun awak mengetahui ataupun awak berilmu ataupun dalam kehidupan awak untuk melihat ataupun berbicara, otomatis dalam pelaksanaan itu barulah dua zuhud jawara itu ya data konfirmasi itu saya data. Setelah melaksanakan hukum dengan apa yang sifat yang telah diberikan Allah kepada awak itu, dalam pelaksanaan zuhud dan wara itu otomatis adalah misalnya konsekuensi dari dalam implementasi itu, misalnya dalam kehati-hatian, dalam meninggalkan, otomatis tidak lapeh dari yang namanya ilmu, kan bersangkut paut lah dalam sifat itu tetap. Ya. Tidak bisa lah tinggal sifat ilmu itu ya, mengetahui tanpa ada kehidupan, tanpa mendengar, tanpa melihat, tanpa bicara, tanpa ada kuasa dan tanpa ada kehendak. Ya. Itu cara mendudukan itu kasadonyo untuk tidak talapeh hal-hal tersebut itu. Betul. Kalau dulu Ustaz Kana dah tahu, guru dah tahu, dulu majar dah tahu. InsyaAllah mungkin bisa awak nanti mampu gunakan Memang dah tahu ansur-ansur dulu. Tak bisa mencakup langsung lah. Contoh, sebab diambil dakwah di contoh di dalam Quran kadang-kadang Allah pun memerintahkan cik-cik dulu. Kok sembahyang, sen, puasa, sen, zakat, itu ya. Tak mencakup dah. Sebab kalau mencakup sadono, paning lebih ko. Ancak kini kan, kalau awak disuruh Allah meninggalkan atau hati-hati, kini contoh dia ambil sencik dulu, kamu awak arah dulu. Kalau di guru tahu dulu, diarahkan dulu patamu, kamato. Coba ikut sangat vital jelah no. Coba mato kon adugan zuhud di nasuo warak di nakidai. Itu kecil tagana atau kecil itu dua. Adugan mato kan dua tu. Ataan mato yang suo zuhud, mato nakidai warak. Itu sen dulu. Seluruhnya menyatuan atau zuhud warak. Kalau dah bisa itu nanti seketik nanti pindahan lain dekat telinga. Tu baru kamu cuang, tu baru ke tangan ke kaki. Tapi kalau tempang memakai kan, awak tagak di zuhud sen, warak nantilah, tak muah. Harus saya jalan. Zuhud je warak pun seman amak je apa istilah tu.
Kalau bapak yatim, kalau tak ada mak piatu. Jadi tiap orang mengaji zuhud pasti no harus mengaji warak. Kalau orang mengaji warak no pasti harus mengaji zuhud. So no itu dosa jalan. Jadi mudah-mudahan nanti dengan pertanyaan saya Agus Gon, yo nak no, ayo itulah. Pembunuhan sejalan pada dua no. Awak harus meninggalkan kehendak nafsu awak. Kehendak dari Allah. Awak hati-hati, walaupun barang tu elok, awak harus hati-hati juga baru. Apa lain yang tidak elok, awak lebih hati-hati. Kini go CM apa pertanyaan M? Kau CM gak mahu nak kuat je kau. Apa pertanyaan kedua M? Si Aris. Ini mungkin untuk aplikasikan diri sendiri lah, kan dulu pernah aja mengaji kan, bahwa berjalan di bumi ko istilahnya untuk mencapai zuhud itu salah satunya mungkin sama aja kaji dulu dulu orang menganggap kini ke dalam alam kubur itu orang itu kan ingin ke dunia kan. Salah satu hal yang harus lakukan, harus berjalan atas kehendak Allah. Dalam artinya sebelum sesuatu itu pikiran dulu. Dan lakukan apakah betul sesuai dengan Allah atau nafas awak itu. Iya. Ya, itu berarti mungkin berkaitan jo di cara awak mencapai itu tuh tadi itu tahu kan. Satunya seperti itu kan. Hubungannya kan, ini akhirnya kan mencerita Allah juga kok jalan atas semuanya kan. Mungkin cara-caranya seperti itu, ada zuhud, orang ada yang berhati-hati dan betul-betul berjalan ikulah batu kehendak Allah atau nafas awak seperti itu. Di situ tuh kan misalnya ada sesuatu bimbang kan, kok batu atau salah di situ tuh atau kadang-kadang kan ikut nafas awak yang maju atau setan yang pengaruhi pikiran hati atau memanglah batu aku kadang-kadang seperti itu yang ragu kan. Iya. Ana itu. Yo mangai masalah itu sih sangkan masalah sen nang gadang. Sebab terkena dulu lahir kisah sejarah dulu sahabat disuruh apa diutus dari Rasulullah karena dari lain untuk berdakwah. Bertanya Rasulullah ke sahabat itu, kalau engkau memutuskan perkara, kalau tidak ada di Quran bakal kau kecil sahabat itu dan mencari bekas sunnah, engkau sunnahkan. Kalau tidak ada di sunnah dan baik, akan memutuskan juga diri dan seorang dan salahan ke Allah. Berarti si kuat dapat bisa mengambil pendapat akan tiba rasa dapat ilham kau kama condong mengadu ke Allah. Kama condong itu betul nama tua. Ragu nama jangan sampai dibuat ragu was-was di setan Aku mengkono kini kon yakin misalkan kini kon. Seman juga kini kon seman keadaan zaman kini kon misalkan awak kan punya imam akan parampe. Kampe no batu orang. Imam Obiah, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali kan batu sesado. Tapi cara menyingkapi awak masing-masing. Kalau ingin Hambali, awak taruh tidak ada. Tak awak jo hukum itu. Apa dan Hambali kan. Ini Syafi'i begitu loh, ini Maliki begitu loh, Hanafi begitu loh. Ini tidak boleh kan dicampur aduk kan. Tak boleh, ini dengan dan biar ada nak balik dia satu itu tidak boleh ada. Kalau ia pul dalam tu syariat tu. Jadi kini kan potensi yang cakap tu awak dibimbang ku aku kena pasu dan kau nak menyuruh aku atau fikiran kau apa Allah kalau tidak ada hukum lain nak tempat dia contoh dia Quran tidak ada tabayang dah tu
dan melarang apa yang menyuruh. Itu loh di sunnah, di hadis. Tagak awak di awak. Ma condong pengen awak kian apa ini. Kau dah tahu contohan sih, nak pernah dia dah tahu dulu. Kini awak sembayang, awak tahu sembayang pun. Nabi Muhammad mengajian dan sembayang tu tiru dan bahas sembayang. Baca dan sembayang itulah sembayang. Itu je Nabi Muhammad ya. Kini pun awak kamak kepada masjid nama batu. Contohnya Hanafi berbeda, Maliki berbeda, Syafi'i berbeda, Hambali berbeda. Kalau tagak dan kebimbangan berarti tidak salah doa ini. So malah so mungkin ikonan Hambali nombor 2. Iko Syafi'i nombor 2. Ko Maliki, ko Hanafi, itu berarti bimbang. Jadi itu kalau bimbang berarti ada semayang. Jadi apa keputusan anda dibatin awak? Pertama sekali tentu mengadu ke Allah ni. Ya Allah, tak tentu dan bahas sembahyang nombor 2. Tapi dia berniat sembahyang bahasa Rasulullah sembahyang mangkon sembahyang ya Allah. Terimalah ibadah dia. Allahu Akbar. Dah sembahyang lagi. Itulah kan. Kalau awak fikir-fikir awak dikoba itu otomatis awak bingung aja dino. Awak dah jadi suai ibadah jadi dino ya. Jadi kini kalau nak tagak sebagai contoh misalnya nak tagak di sejadah mulut aku sembahyang mengadu ke Allah, ya Allah, ada yang ke sembahyang 2 kini gua. Apa yang ke sembahyang maghrib, ke sembahyang isya gua. Terimalah amal ibadah dan sebagaimana engkau menerima salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempurnakan salat dan ya Allah. Tak boleh. Kalau lah menyandar biar-biar ke Allah, ya Allah tak tentu dah bahas Rasulullah nak sembahyang. Kasingan angkat tangan aku. Dan cik mengajian singan dado dan cik singan talingo, cik mangkon. Tentu nak mungkin sudah beda-beda sembahyang tu. So nak cik ikut nak batu, cik ikut nak batu, apa batu. Ini dua hadis no, ada dalil ni no. Hadis ini golah awak punyo mengadu langsung ke Allah. Kau lain yang kebingungan awak tidak tentu dah hukum no lagi. Dan si A mengajian iko, si B mengajian iko, lari ke Allah dengan hati no dan niat. Contoh, no, misalkan kesembayang sako, tagak ada lebih sembayang, sebelum awak sembayang mengadu ke Allah dulu, ya Allah, ada yang ke sembayang 2, apa sembayang asar, terimalah amal ibadah salat dengan ya Allah, sebagaimana engkau menerima salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Awak hilang was-was ni. Hilang segala was-was. Tak bisa setan kadang-kadang. Jadi apa nak lakukan semalam itu? Itulah salat Rasulullah. Kalau kurang tentang salat itu, Allah lah menyukuat li. Kalau lemah, Allah lah memilai. Tapi kalau zaman kini, banyak orang menilai sembahyang orang lain. Sampai orang mantu sembahyang. Aku nak mengangkang kaki nago. Aku jalur nago. Aku mangkon nago. Mudah sana kamu nak sadono. Sana sadono. Jadi awak sabalun apapun yang kau kerajuan, apapun yang kau baca, yo sawana-wana karena diri awak pantas dah awak mengulang fatwa. Nangis itu haram atau halal atau mubah apa segala no hukum no. Pantas dah awak. Dan pantas gua tentu ulama. Kalau lah ulama pun itu ulama tu kurang tu ahli sadono wajar no bisa memutuskan itu. Sedangkan ulama semua ulama lah betul kita kapan dapat ya. Contoh no anda tahu baca iman sampai cukup tu. Kalau terjadi nanti kawan awak mengadu ke Allah. Tentu dah jangan kalau mengadu ke Allah ni. Betul. Allah menko yang itu. Banyak salah satu contoh masalah celana sila kan, ada yang dipanjangkan, ada yang
pendek. Kalau orang yang ada dapat hadisnya bahasa awak memanjangan tu haram. Ya. Tegas lah ngecen bahasa tu haram kan. Ya. Jadi awak masyarakat yang ilmunya belum sampai ke situ kan sempurna lah ilmunya tu bimbang sih. Ketika salat tu kalau nak mengenal Allah sini kan baru Tuhan kan ilmu dan istilahnya nan Tuhan saya nak kenal lo kesiau salat bawa seperti itu tahu kan ilmu kan lalu sampai ke situ lah doa itu kan Ya. sendi ilmu lalu sampai ke situ tu bahas hati awak tenang lo salat itu kan sama je syahadat awak pun Ya. bersaksi ku bahaya bersaksi ya sekedar ya orang nyampe situ di syahadat awak golong batu balu kan sampai kadang-kadang mudah itu orang mengaji tahu kan taman celen ilmunya tu bahas kayaknya pun ditulisin yang tahu kan itu. Ya. Jadi banyak bimbang dalam beramal jadinya kan. Sebab kalau orang beramal tanpa ilmu, tak ada artinya tetap. Kan ada Ya. kan Lah itu. sia-sia. Jadi kok tak disia-sia because sudah ilmu alun panuh di situ untuk mana nang hati awak beramal go beribadah kan itu kan. Ada gitu. Ini awak beramal, awak mencari ridha Allah. Ya, sebab Tuhan mengancam hidup itu kawan ada kecayaan Tuhan mengabdi itu ridha tu. Kan Tuhan dalam kalau mengecayaan jadian jin dan manusia tu tidak mengabdi kepada dia. Itu insyaAllah. Allah sebenarnya minta ridha lah kata. Ada ridha lah engkau. Kini apapun kini kon awak kon di dunia, pertama sekali kalau dapat kesemuan si macam kau misalkan si A mengecek Madriko, si B mengecek Madriko, awak tak berilmu tentang sinan. Contohnya mungkin nanti mengecek kalau salah wago panjang haram hukum lagu nalako. Ibu nasi B dah ada contohnya Abu Bakar ada. Pertama tu kan berilmu kedua tu. Nanti tagak mengecek iko dia haram dan iko orang nama makai saat itu mungkin orang sombong. Sebab di zaman-zaman jahiliah dulu, orang konon panjang-panjang tu nanu yo, pakai anu melepai-lepai tu Itu tu orang-orang sana orang-orang tak pandang lah. Tapi kalau orang-orang nan itu tu, nan sen-sen tu, itu tu orang tak pandang tu. Tu zaman itu tu, dia mencari kualitas orang zaman itu tu, yo pakai anu tu. Itu mengkono tumbuh kesombongan. Itu mengkono kecil Rasulullah maksudnya orang berpakaian dalam tu, yo sombong tu. Kini sombong tu kan indah alun bisa malah tangkau hukum tu apa haram ko atau baa salah apa makruh hukum ko atau baa. Tapi kini zaman kini langsung dibayar sekali itu haram. Karena rako. Mungkin Rasulullah saat itu mengecek orang itu tu mungkin orang nak orang ditunjuk tu mungkin tu orang tu memang yolah ahli neraka lah memang sombong. Sebenarnya sombong orang tu contohan. Jadi gini begitu. Kalau terjadi itu dah misalkan lagi orang ada muncul tentang itu diam selawat. Berarti orang tak berilmu tu dah. Orang mana tu tak berilmu orang gono akan memandangan pendapat yang seorang. Anu nak kanamu mayong kecil orang lain pendapat orang lain. Mungkin anu kadang-kadang membaca hadis siye di pertahanan itu tadi. Seolah-olah hadis lain hadis palsu, hadis anu lah batu dan dino hadis na saya hadis na dino saya ulang lain hadis salah. Tak saya dah. Cuma dan orang bodoh tu. Tapi kalau orang yang tahu agama tidak namuah nak memutuskan apa-apa. Tu mengkono Imam Syafi'i mengecek aneh. Kok lai pendapat dan batantangan jo hadis tinggalkan pendapat dan hadis saya tinggal pendapat. Itulah Syafi'i yang mengecek anu. Dah orang sembarang ada tu Syafi'i tu. Anak kini kan zaman kini indah. Kadang-kadang apa dia mungkin
dah sampai dah 10 dapat hadis ni. Ala jaleh ni dino. Ko haram go, iko. Kalau dia orang musyrik go. Itu makono. Orang makin dalam ilmu, pasti no akan diam-diam. Kau tak bertanya orang tak kau nak menjawab no. Tapi kalau kadang anda bertanya orang tu, no semua kau nak jalan itu doh. Berarti langkah sangat itu no. Itu kunci no. Dia makono. Lai cie, kau siu tahu bah. Dia dalam weh. Namun masih nasir. Tu dolar tahu tu. Orang biasa no tapi pada B, pasti pada B, ada orang kuliah tu. Tahu tak tahu pada B. Tapi yo akhlak no guna ilmu no guna ndak ada nampak ada contoh model tu zaman kini tu. Tak pernah menyalahkan ustaz iko, ustaz itu ndak ada. Orang senyum senggalak macam tu. Tu ada mak bapa nak yang rasul no. Si anak dengar kaji Islam orang itu, ayo dong. Ya betul. Hari itu makono. Nan tahu dah tahu. Nan dikecan ulama agam baru Nan tahu dah tahu yo ikan pada tahu cik masih hasil namun kami. Itu. Lebih itu nampak tahu level model awak asal doang. Aku nak mau aku. Iya sekali jangan sedolong tu. Itu mengkono. Kadang-kadang awak berilmu kon sawadana capek sangat menilai orang no. Kalau nolah segetek ilmu agama ni baca orang. Pandai lah memutuskan hukum. Itulah dah jaleh tu orang tu. Ulang sombong agama. Itu nampak lalu rasul-rasul yang dia jawab. Mencari dia mengaji pengajian ya Ustaz Somad tu cari dia sangat dah tahu tu. Anu tak pernah mengulang pendapat no. Anu mengecek tetap ulang. Saya ikut saya itu nak mengecek. No tak mau mengecek lawan no. Tu nak jadi ulang. Anu tak bisa dijebak kalau apa tak bisa. Tapi kalau zaman kini, kau hadis kau tak seketek, hadis kau ribu, pada 1,000 banyak. Zaman kini gitu, madalino, madis no, tu tengah bertanya mana non tak ada ilmu no. Itu kalau apa pun tak ada, kalau agama mempelajari agama, sungguh-sungguh sama macam jadi sebenarnya sungguh-sungguh ada saudara-saudara ni. Tapi kalau ikut seketek, itu seketek, ikut seketek, menjadi lemas no. Tak ada lagu no. Jadi itulah nampak no. Si Agus, si Adisako. Awak dah sajam dah sono mengecek deh. Jadi mudah-mudahan ada manfaat no. Diridai Allah pengajian malam ini. Dasarnya cukup segitu dasarnya Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.